Daluyon. Napalabas, kinuna ni Andreo kani Senyor Ismael, anasken asapulan da ito iti anak na. Ket pagsublin na iti mansyon, tapno mamati at talaga nga awan ti pakainaigan da ito iti pan nakatambang na. Iti sabali abangir, napagnunumwan met da Manuel, ken dagiti kakadwa na nga agkabanwag, nga agsisinublat da nga agbantay iti dalan, nga asideg ti masakupan ti pagminasan. Tapno masigurado da asan ida amalibat dagiti agpangpanggep, amang reba kadagiti balayda. Kabayatan na, agsagsaga na meten ni Vanessa para kadagiti rumbeng nga aramiden na. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo, anapaulwan, Daluyon! Agi na naaklabiin, kalpasan na, rumarak. Padasag ti mapan kadagiti lugar, anam na maag-apakalak iti impormasyon. Makamuditan. Amo ka na paggat ti pangpanggapag nga aramidan. Ngam nakasagana ak. Tinapatag kat adda ti mapanagnagkak kadagiti atap ko. Nang runa no maipap... Nagsubli lakit din ni Loretta. Ada siguro nalipatan na nga imbaga. Inakilo ka tiri daw. Mabit lang, Loretta. Umayon. Loretta... Kunat tumet nga daka ditoy, Vanessa. Papa. Di ko nam siguro kat saan ka masarakanan niya. Umay ka. Di nakigaman, Papa. Masaksakitan ak. Sumurot ka kanyak. Agawit ta ni Mansyon. Saan, Papa? Diyak kayat. Natangken na talaga ti ulom. Papa. Sumurot ka kanyak. Saan kan ngagkadkad? Agsubli ka di Mansyon. Tayjay ti pagnaadam. Di nakpadpadasan, Vanessa. Tatalaga kabilan ka no natangkan ti ulom. Kunat nun di kagsubli dito'y, Loretta. Apay kumaasaan, Manong. Gapo ka dita, dan inalam amang bantay kan ka, kat saan akon nga umay? Saan mat nga iti kastading ko? Jakla kayat amasi nga kay ti anyaman nga aramidam. Ay na, Manong, di ka man nagdrama. Saan mo abagay? Oh, adain sangput ko amakan. Amangan no di mo magustuhan terasyon diti ospital. Apay kit dinasahan ading ko. Amumot asanak anapili. Nasayaat nga ron no kasta, Manong Andrew. Uwan gayam. Di magasak ejay billing section. Naamwa ka makarawar ka matgayaman iton bigan. Uwan ading ko. Adan pa malubos si doktor. Itapay kumakit din Hanggang kinuna na akasayaatanan ngayon ton bigatan tirorwar ko. Ita, tadatan dito'y mansyon. Ibagam kanyak. Asino ti aking kukwa iti balay anag naadam? Ha? Ken sa dino ti ayan tilugan mo? Apay nga awan ni Jay. Mabalin ka di, Papa. Naikuyog na kon dito'y mansyon. Umdas ko man daytakan ka. Saan ko man akomporme pailaan ti damdamagam. Talaga natangkan ti ulo man niya. Kayat mo ka di man ti makaraman, ha? Imbaga kon kan ka. Saan nagpangadwa amang kabil kan ka, no kasta anatangkan ti ulom. Isungay bagam kaniya. Asino ti aking kukwa iti balay? Ni ka di Loretta? Papa. Iti kasta reaksyon mo. Masigurado nga dati pa kay naigan ni Loretta iti amin nga inaramid mo. Awan ti amo ni Loretta dito'y, Papa. Di mo iraman ti gayam ko. Tano aramidam dayta. Ikarik. Lipat asika ti amak. Kabaalak nga aramidam dayta, Papa. Tano kabaalan nakmet adangran nga anak mo. Kabaalan kamet nga rod alipaten nga amak. O na yun, balasang ko. Imbes ko maamaornos kayo nga agama. Saanon tanakarkaron adim makal ti susik iti nagbaetan niyo.
Nasagana akong dahi ti apagtan. Yayak laring. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa. Saan ka amaawatan, balasang ko? Iding kadang ko aduk talag ti anyaman nga ilimlimad ni Papa. Inaklon kon iti bagik. Adumteng to ti kastoy akan ito. Anya, Day tatyag paiso yaya. Isungaawan anyaman na kanyak ti amin. Naaklon kon at talaga adumteng ti kastoy akan ito. Iti nagbaetan mi nga agama. Tatamindo, kasayatan na agawid kayo. Sa nabalit at dakadwak nga agbantay dito. 5 kami ngamin nagtali na ita dito. Kanya nga oras asumangpet dagiti mangisandi kada kayo nga ibaraw. Agpatingga kami iti nga tirabi tatamindo. Sumangpet tumot ng dagiti karelyebo ming agbantay dito. Agpatinggadan tumot inton sumingising di init. Kalpasan na, sa palin tumanin timang sublat kadakwada. Kasta kaday. Ay, makipagbantayak meten kada kayo. Aggigidan tayon taon nga agawid, barok. Amangan no maapektaran ti salon at yu tata. Kun siguradong agdanag ni Nana Marcela. Iso kasayatan siguro na agawid kayo. Saan kayo na makipagbantay kada kami dito? Naimbagta na alak dahi ti cellphone ko. Saan ka laan awagan adagos, Loretta? Itaak lang amin anaikan iti gundaway. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Nasarakan nak ni Papa. Adak itan dito'y mansyon. Anya? Kasano ang napasamak dayta? Saan nga mo ni Senyor Ismael dayja ang lugar? Kan saan na nga mo ako kuami dayjay? Panagkunakkat na surutan na ka ni Papa. Ngamin, apag sibot mo laang idisimangpot ijay ni Papa. Anya? Vanessa, sorry Siyak tinakaigapuan ti pan nakasarak na kan ka. Jack nadlaw ang nasurutan na. Saan ka nga daw iti pamakawan? Amo ka saan mo akinaya ti kasdiyan na pasamak? Impakaamok laken ka ti amin. Tamapan kanto ijay. Saan ko ngamin ana isaraan na imbag tiri daw? Amang ano adakit di agdurso ka sumrak ijay. Makaamukan ton amang ilak ana imbag iti balay anag na edak. Unak tumot ket anak ipagbantay ka. Amuklatan no anya ti inaramid mo itay saan kapay anak kasangpet idi 8:00 idi rabi Adamot ngamin ijay ni Manuel. Aging kay tay tenga ti rabi ti batang na. Isu ngayon kadang ko ti makipagbantay mo tayo, Marcela. Amangan no anya ti mapasamaken ka. Gapo itar aramidang mindo. Amangan no maapektaran ti salon at mo. Kastamot la ti imbaga ni Manuel. Ang awan ti pagdanaga, Marcela. Kabailakon. Alah, mapanta maturugan. Naisturbo ka lakit nga rodan iti pan naturog mo. Gapo iti isasangput ko. Anya ti katasawan da ito'y Papa. Apay ananayunan dagiti lalaki nga agbambantay di tarwar ti mansyon. Simple lang. Tapno ad-ado, timang bantay kan ka. Anya? Ngam, apay apabantayan nak, Papa? Tapno saan ka makalibas? Anya? Saan mo ang mabalin nga aramidan kanyak ti kastoy, Papa? Sa anak abalod tapno ipupuknak dito'y mansyon. Anya laangan ti planom nga aramidan kanyak. Siyak tilintag iti daytoy abalay, Vanessa. Nuan niya timbagak, iso ti rumbang nga matungpal. Iso ngagtalinaad ka dito'y mansyon. Saan ka makaruar nang runa no awan kadwam kadagiti tao atang tangdanag? Di naklakit di matan inuray ang nangirwar kan ka iji ospital, Manong Andrew? Kat no agturo nga kuman ijay. Nakapalas ako ne? Ading ko ada akong dito'y balay. Nakasangput akon. Kabalak man. Iso saan kan nga inuray. Agi mo nagsakit din itinalam a bodyguard mo, Manong. Kasla isumot tanti adda ka sa pulam ngam iti siya kakabsat mo. Di ka man nagsawi ti kasta, Loretta? Alakit din. Mapan kan iti sa di no man apapanam. Tamangan numaladaw ka. Mapanak ko mga rod iti ospital ngam simangpot kamatan.
Alakit din nading ko. Amok nga dapay sa bali apapanam. Mapankan. Tama nga no mataktak ka pa'y. Ala, ingkan. Nadublimot ti lalaki nga agbambantay iti ruwar ti mansyon. Awan anyaman na kanyak dayta, yaya. Sandak amalapdan dagita iti anyaman nga aramidak. Anya. Ay, siyak ti madandanagan iti kasta nga ibagbagam balasang ko. Siyak ti mabutbuteng iti posible a mapasamak ken ka. Gapo iti aramidem. Naibagakon kan ka, yaya. Nabayagan ana sa ganaak ti kastoy apagten. Isa di ka madanagan. Awan anyaman na kanyak daytoy. Kat amok. Dumteng matlaang ti kanito ama iring pasto ti amin ama paspasamak. Nakaawid ka ka din dita balayo, Andreo? Juan senyor, at akon ditoy. Nakarwara kon. Apay ka di. Anya ka matan. Di mo man laim pakaamumat kanya. Pasensya kan senyor. Apay kami na ya. Adda ka di parikot? Awan ti parikot. Nga madak ita dito'y parking lot ti ospital. Namwa ka nakarwarkan, iso nga inawagan ka. Sarungkaran ka kuma, ngam nakarwar ka mo't gaya man. Senyor, pasensya kayo nung jakon na ipagakada kayo. Ala, sana bahalin, Andreo. Umayak langan di tabalayo. Tadda na patag nga ipagakkan ka. Nasaya at matngarod no nakaawid gaya man ni Manong mo balasang ko. Wen, Nana Marcela, kat agyaman na kiti kararagyo. Awan anyaman na dayjay balasang ko. No panunutan ang naimbag, kurang pa'y dayjay apagsubad mi iti kinaimbag mo kada kami. Nana Marcela, kayat ko lang ang amaamuan nyo. Sa anak ngagmay sa ang mga aramid kadagitoy. Loretta balasang ko. Amin dagiti aramidak, ammo ni Vanessa. Takinapudno na, no kasano tiregat ko amang tulong kada kayo. Nakarkaro pa'y kan kwa na. Kat saan nyo ko maaliplipatan? No kasano ti kinasingad ni Vanessa iti day di Mateo nga anak yo. Anya jay ko nam, senyor? Naska na mapaliiw mo, dagiti tignay ni Loretta, akabsat mo. Takapay, senyor. Ada ka di sana nasayat nga aramidan ni Loretta? Tapay akas ti panagsaom kontra kan kuana? Saan na may libakkan ka anasingad ti kabsat mo, kan ti anak ko, ani Vanessa? Nabayagan nga amok dayta, senyor. Ngem, anya ti pakainaigan dayta iti salsalod-sud kada kayo. Mamati ak nga niyaman ti araramidan ni Vanessa, kakunsabos na ni Loretta. Isuwa paliiw ang manaimbag ni Loretta. Taamangan kit dimet, no ada sabali a plano na akas kini Vanessa. Di mo matsinagid apulos ti inted ko akanam, Vanessa. Pasensya ka, yaya. Sana ka mabisin. Anya, ngambalasang ko. Saan ka anangan idirabi Saan ka anagar mo sar itay? Iso nga rood nga inyagan kan iti kanam, kabayatan ti kaadam diti balkon. Ngam di mo matsinagid apulos. Agyaman ak, yaya. Ngam talaga sa anak amabisin. Amok nga adda ti saan anasaya at amapaspasamak kada kayo iti amam. Ngam saan nga umdas dayta arason, tapno papasam ti bagim. Amangan noan niya ti mapasamak kan ka. Saan ka madanagan, yaya? Awan ti daka sa mapasama kanyak. Ikarik dayta kan ka. Adda lakit din ti amam. Si mangpatan ni Senyor Ismael. Kuna ni yayak laring akayat na kano ang makasarita, papa. Wen, ket no kayat mo nga awan ti rumswa aparikot iti nagbaetan ta. Kayat ko atong palem ti anyaman nga ibagakkan ka.
Anya ti kayat mo asawan, papa. Anya manan ti ibagam kanyak. Simple lang daytoy. Nalakalang, nulakit di ta si dadaan kang agtungpal. Papa, Nabayagan na binaybayan ka kadagiti kayat mo nga ramidan. Ngamiti daytoy akan ito. Rumbeng laeng at timet kayat ko ti matungpal. Katkas iti nakunakon, saan ka nga agkadkad, no kayat mo anasaya at ti pagbanagam. Amumunuan niya ti kabaalak nga ramidan, kat saan ko akabuteng ti pangtam, alipatan nak nga amam. ha, Iti daytoy agundaway, saan kan ang makapagkadkad? Agkalaysa kayo kini Andrio. Anya ti aramiden ni Vanessa iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen. Ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, naklaat ni Vanessa apaman nga inlukat na tiridaw. Gaputa ni Senyor Ismael nga ama na ti simmangpet. Saan na nagsayang pay iti kanito ti Don. Ket pinilit na nga inkuyog ti balasang. Iti sabali abangir, nakipagbantay ni Tata Mindo kadagiti kakalugaran na nga adda iti asedeg ti masakupan ti pagminasan. Iti kasta, ket masakbayan dati anyaman a posible adakes a mapasamak iti lugar da. Kabayatan na. Kinasarita manan ni Senyor Ismael ni Vanessa. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, anapaulwan, daluyon! anya ti kayat mo asawan, papa. Anya manan ti ibagam kanyak. Simple lang daytoy, Vanessa. Nalakalaeng, nulakit dita si dadaan kang agtungpal. Papa, Nabayagan na binaybayan ka kadagiti kayat mo nga ramidan. Ngam iti daytoy akan ito. Rumbeng laeng at timet kayat ko ang mapasamak ti matungpal. Katkas iti nakunakon, saan ka nga agkadkad, no kayat mo anasaya at ti pagbanagam. Amumunuan niya ti kabalak nga ramidan, kat saan ko akabutang ti pangtam, alipaten nak nga amam. ha, Iti daytoy agundaway, saan kan ang makapagkadkad? Agkalaysa kayo kini Andrio. anya. Namin anon nga imbagam dayta, papa. Namin ano matan ang nagkadkadak. Katkas iti sigot. Isulat ta ti sungbat ko. Diyak kayat ti makikalaysa ka ni Andrew. Kasta. Bueno, ningarod klaring ti pagpapasak, gapu iti kinatangken ti ulom. Anya? Saan? Saan arumbang nga iraman mo ni Yayak Laring iti daytoy, papa? Maasi ka kenkwana. Natangken ti ulom, Vanessa. Hanya kumamat nga rodaga po akasak ni Claring. Anya? Kan saan lang nga dayta? Mairaman pa'y amin dagiti agindeg iti lugar dagiti mamirmiraon. Kastameten ni Loretta agayim mo. Papa, Nalawag tinanggag mo, Vanessa. Dagiti napapatagkan ka, tagsagrap iti pungtot ko. No saan ka nga agtungpal kanyak. Isungag desisyon ka. Kat namnamag nga umayon iti pagayatak ti desisyon mo. Tapno saan nga agsagrap iti rigat, dagiti napatagkan ka. Naulimag ti lugar tayo itatatamin daw. Awan ti madlaw dagiti kakadwa, asan ang nasaya at ang mapasamak. Nasaya at matno kasta Manuel. Nakabut-buteng ngamin. No adda ti mapasamak apakaisagmakan ti asino man kadatayaw. Day tati saan tayo nga itulok tatamin daw. Isong ay kagkagumaan mi nga agkabanwag ti agbantay.
Tapno masigurado tayo ti amin. Ay na, naimbaglakid da inta adda ka anatured ang mangidadaulo kadagiti paadam nga agkabanwag. Ken kadagiti kalugaran tayaw. Day di gayem ko tinangirugi iti daytaw itatamin daw. Jacket ang masayang dagiti nagbannugan na. Iso akayat ko nga ituloy. Barok. Kat ikarik, nga aging kat adda ti angas ko. Aramidag ti amin, tapno maprotektarak dagiti kalugaran tayo. Kan amin ang dagiti agkasapulan. Anya, imanugot ka iti kondisyon ti amam. Kapilitan, yaya. Tano sa anak nga umanugot iti kondisyon ni papa. Da kayong ipatpatag ko ti dangran na. Ti pagipapasan na. Isu nga awan ti naaramidak, no di ti agtungpal iti amak. Vanessa. Ngam di kagdanag, yaya. At dapay namnama, tapno sa anak ang mapilitan nga agaramid iti pagbabawyak to iti tungpal biyag ko. Anya ti kayat mo asawan. Anya ti pampanunutam nga aramidan. Maamuan yun to. Ngam ket di, ikagumaak nga aramidan ti amin. Tapno sa anak ang makikalay sa ni Andrew. Gaputa amok a pagbabawyak to dayta iti tungpal biyag ko. Kumusta na kiti kakaduam, Dodoy? Madlaw nga palandak, boss. Ngamin, kanayonan nga kuyog ta. Idinto tayo suda. Agtaltali na idalata ni Jay hideout. Imbagam ko makadakwada nga aganos dalaeng. Sana bale. Ta iti urean niya akan ito. Ket adda ti posible nga ipaaramid ko kadakwada. Isumati ko na, boss. Ngam, saan lata maliklikan nga dati makunada? Amang ano damat natangkan ti ulo na kadakwada. Ket kayat dati rumuar iti hideout. Delikado. Takadwan kadakwada ket ex-convict. Di ka madanagan, boss. Dahil lang ti may panakal ko kan ka. Uray no kasjay dagi dyan na paglanak kriminal. No siya kung tinagsao, dumngag da. Agtungpal da, gapo takabutang da. Nasayat no kasta, Dodoy. Jak kayat nga darumso aparikot. Gapulang kadagiti kakadwam. Wen, boss. Ipanamnamak kan ka na ita. Ni Senyor Ismael. Mabit lang, taso umpatak ti awag na. Andrew, kayat ko ang maamuam nga dan dito yung mansyon ti anak ko. Nasayat no kasta, senyor. Naimbag man, tanasarakan yun ni Vanessa. Andrew, nailat lang dahito yung lugar tayo. Tapno jakit din masarakan ti anak ko. Ang yaman at no kasta, senyor Ismael. Tinumpal yun ting kariyo kanya. Saan lang nga dahito ti padamag ko kan ka? Ano ti kayat yung asawan, senyor Ismael? Kayat ko amaamuam ngay manugutan ni Vanessa amakikalay sa kan ka. Agpaiso, senyor. Agpaiso. Iso ablanok ti umay itamot lang dita. Tapno makapagsarita ta anaimbag. Saan? Saan, senyor? Saan kayo nga umay dito eh? Ha? Apay, di mo ka di kaya tapagsaritaan tan ti may papaniti panagkalay sayo? Siyempre, kayat ko, senyor. Amuyo mo't aday tati kang ronan at arigagay ko. Iso na lang, tadyak kayat ada kayo ti umay dito eh. Siyempre mapandita. Tapno formal ang mapagsaritaan tayo ti amin. O sige, magustuak day tang imbagam, Andrew. Urayan ka nga rod dito yung mansyon. Nanang, tulungan nak. Nanang. Mateo, anak. Anyat na pasamakan ka. Apaya kasta tilangam. Dara-dara ka, anak ko. Anyat na pasamakan ka. Ibagam kanya. Nanang. Mateo, Nanang. anak ko. Nanang. Mateo! Agsubli ka ditoy! Mateo! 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 Ni Mateo nga anak ko. Isa tinatagtaga inip ko. Ay, Diyos
ko. Jaya anak ko. Manipod idinapukaw mi. Italaang nagpatpatagainap kanya, Jaya anak ko. Ngam, payakas Jay. Agkid-kid daw iti tulong. Anya ti kayat asawan ti kas Jay anay tagtagainap ko. Anya di ko nam Loretta? Maasyanak ka ni Vanessa. Sigurado nga ingatan itan ni Senyor Ismael dayjay. Apay ngamin? Nagtalaw ije mansyon. Ngam naduktalan ni Senyor Ismael no sa dino tinagpaknyan na. Kat dayjay, pinilit ni Senyor nga agsubli ije mansyon. Anya? Dahita ti agpaysong Manuel. Kat makonsensyaak. Gapu ta siyak ti makagapo. No apay anadoktalan ni Senyor no sa dino tinagpak niyan ni Vanessa. Anyan ti kasya mapaspasamag ka ni Vanessa? Nakakaasim at. Dahita nga rod kat. Medyo maamakak pailaang amapan ije mansyon. Tama siguradok akumprontaran nak ni Senyor. Ini, apay ko ma. Kinunakmatan Manuel. Siyak ti rason no apay anasarakan ni Senyor tinagpak niyan ni Vanessa. Limad a sinurot nak ni Senyor Ismael, idinapanak ije ayan ni Vanessa. At dadita ni Andrew, sangsangpot na laang. Iyaya, numabalin. Diyak paila ko makayat ti makisarita iti uray asino asa nga ili. Balasang ko. Ngam amo kapilitan nak ni Papa. Nang runakat, imanugot ako ni ti kayat na mapasamak. Amakikalay sa akin ni Andrew. No addala ko ma ti maaramidak. Jakmat kaya ti araramidan ni Papa maapan ang pilit kan ka. Nga agtungpal iti banag asaan mo mat akayat. Iyaya. Iso na laang ta. Ngam orayan. Oray anya ti mapasamak kanyak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Yaya? Kasaritak ni Senyor. Ibagak Saan, Yaya? Saan yung aramidon dayta? Ang mga no anya pa'y ti aramidon kada kayo ni Papa. Iso abay anyo asyak ti agaramid iti pamuspusan. Diyak kayat akasarita yun ni Papa. Ta siguradok ada kayo ti madaksan. Kasano kuma ako nam nga amangan no si bibiyag pailang ni Mateo, Marcela. Wan ta saan tayo mat anasarakan ti bangkay na? Saan ka di? Danda ni dua alawas asinapsapul tayo ti bangkay ni Mateo. Ngam saan tayo anasarakan? Iso a posible si bibiyag pa'y ti anak ta. Saan ka di, Mindo? Ay, anya kaya. Apay akilat man ay nakasta ti bagbagam. Nakluntan ti kaawanan day di Mateo. Saan ka day? Naitagtagainap ko ti anak ta. Agkid-kid daw iti tulong. Nagtagainap la day ta Marcela. Kat may sa, ibagbaga ti kaaduan a baliktad ti kaipapanan ti tagtagainap. No kunam agkid-kid daw iti tulong ni Mateo iti tagtagainap maw. Kaya't asawan day ta. Natalay na ayan day di anak ta iti no sa di inuman nga ayan na ita. Diyaka mo, Mindo. Ngam talaga adyak makaid na. Gapo iti na itagtagainap ko. Kasla marikrik na kasi bibiyag ti anak ta. Nuan niya dagitin singasing mo may panggap iti panagkalay sayo kini Vanessa. Iso ti matungpal. Agyaman ak, senyor. Ita, mamati akon nga awan ti amo yung maipanggap iti napasama kanya. Imbagak mat ngaminen kan ka, Andrio. Anya kumaga po apagpanggapan kay ti dakas. Imbilang ka na pudnong anak ko. Iswadi kan tupulos mabali na pagaramidan iti anyaman na may kaniwas. Nga uray iti panunot laeng. Senyor, Panagkunakat nasken nga agsarita kayo mat kini Vanessa. dayta ko mamatikid dawak, senyor.
Tangay lalpasan ti panagsarita ta. Kaya't kumat akasarita ni Vanessa, may panggap iti panagkalay sami. Pudno amang ngagas, mamaltot, ken mamugutak, kabsat Marcela. Ngamjak kabailan nga ibagati ka ipapanan ti tagtagainaw. Kabsat Soledad. Ken maysa, mamati ak at itagtagainap, ket kabaliktad ti kinapudno. Anyan. Asino nga tayo at imabalin ko nga asitgan. Tapno maamwak no anya ti kay papanan tinatagtagainap ko. Anya nga min ayat na itagtagainap mo, kabsat Marcela. Ni Mateo nga anak ko. Ha? Apay ni Mateo? Anya ti na itagtagainap mo, may papankan kwa na. Agpatpatulong kampay idi ti anak ko. Katkasla si bibiyag iti tagtagainap ko. Iso akayat ko amaamuan. No anya ti kay papananday jay. Nang runa kat kala at akasla si bibiyag matan ni Mateo iti panagrikna. Anyan. Amok a kontra iti nakam ni Vanessa. Ti panakisarsarita na itakan ni Andrew. Ngam kapilitan. Gaputa di na kayat nga dadakas ang mapasama kanyak. Kastamatan kadagiti dadumapay anasingat kan kuana. Apay ngamin anaalas ti ugali ti amana. Apay ngamin. Itay payakit kita da Vanessa kan Andrew. Bayat ti panagsarsarita da. Da kayo gayam, senyor. Nuan yaman ti pampanunutem. Tapno malapdam tinalpasan asaritaan mi kini Andrew. San mon apatuluyen, Claring? Madaksan ka lang. Awanan ti makalapad pa'y iti umadanin a panagkalaysa da Andrew kan Vanessa. Madlawan na ni dahi kay tinamwa mapanagsarita min ka ni Senyor. May panggap iti panagkalaysa ta, Vanessa. Jack ilibakkan ka dayta, Andrew. Vanessa. Andrew, amumot agayam laang ti pangibilbilangakan ka. Ngamsan akayat asawan dayta, asaan to arumusing ti ayat ko para kan ka. Anyat kayat mo, asawan. Saan ka mo't adakas a tao? Tapno di kan to masursuro nga ayatan. Ngam, panagkunam ka dikat, mapasamak to dayta. No kastoy matiwagas ngar aramidam, tapno matagikwanak laang. Vanessa. Di mo't naimim nas tumat laang no matagikwanak, gaputa inayat ka. Ngam ti matagikwanak nga agpayso ita, gapulaang iti panang pilit kanyak ni Papa. Anya ti isungbat ni Andrew ken ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!